Ho ib daim li no ces mam thau tom no ib yim rau peb daim, ib yim rau peb daim. Rau tom no ib xyooj. Wb tsis txawj hais lus, kuv mam hais. Yog tais saib hmoov no na, yog peb tais saib hmoov rau Ab Zeb, seb Ab Zeb dab mej nkawd puas laib ntawv txij nkawm, nkawd puas yog niam txiv na. Saib txoj hmoo ces saib mob saib nkeeg los tau, saib txoj hmoo los tau. Saib seb Ab Zeb cov phaib yuav tawm los li cas. Rau ib lwm ntxiv. Yuav saib lawm, yuav qhib saib lawm. Neb twb yog ntawv txij nkawm thiab ne. Koj mus fav siab mas, koj fav siab ne. Neb tau vaj tau tsev zoo nyob, tab sis mas neb tsis sib hwm thiab. Thaum kawg na, thaum kawg ces yog koj tus txiv ua li no ces neb sib ntaus sib tua no. Neb xub neb ua neb lub neej mus, neb yog ntawv txij nkawm tiag tiag. Neb ua yog ntawv txij nkawm tiag tiag, neb yug pab nyuj pab twm no. Yog koj tus txiv, neb sib yuav tau na, neb sib yuav tau ces koj tus txiv txhob ua li qhov no na yom, txhob ua li tus no no ces koj tsis ua li tus no, ces neb tsis ua li tus no ces neb tsis ua li tus no. Tus no ces yog yus ua nkauj fa na. Yog koj tus txiv quav yeeb lawm ces koj yuav khiav koj yuav nkauj fa neb sib ntaus sib tua. Tab sis neb muaj vaj tsev zoo nyob lawm, neb khwv muaj nyiaj muaj txiaj, neb rho hlo thawj no neb twb tau daim nyiaj no, daim thib ob no, daim thib ob no neb yog ntawv txij nkawm tiag tiag ne. Peb ua neeg nyob peb ntshaw tus no tshaj plaws, tus no ces yog yus tus txij nkawm tus ntawd tuaj los koj tus hluas nraug ntawd na. Neb yog ntawv txij nkawm tiag tiag, koj txhob tso tseg na, koj yuav tus no. Neb txhub yug pab tsiaj no ua ntej, neb yuav muaj nyiaj muaj txiaj, neb yuav muaj vaj tsev zoo nyob. Neb cov twm los muaj, ntej txhub los muaj, nyuj los muaj, twm los muaj. Neb vaj tsev los neb muaj zoo nyob, neb yog ntawv niam txiv nyiaj txiag los neb muaj. Tab sis txog thaum kawg no ces yog neb tus txiv txhob quav yeeb li no ces neb lub neej tsis tawg ces neb tsis sib ntaus tsis sib tua. Tab koj lub siab mas yog hais tias tus txiv zoo li no ces koj yuav khiav koj yuav nkauj fa. Yeej muaj tseeb, yeej thwj ib yam tais hais tag nrho. Hais kuv lub siab. Ib yam niaj hnub li no cov ua nkauj nraug los yeej xav xav ua nkauj fa ib yam daim ntawd ne. Ces yeej thwj. Yeej ev kawm no khiav, yeej khiav, yeej feej tsis tig rov los tom nws na. Tias cov no cov tsis tau ua nkauj nraug mas koj yeej khiav na. Ces kuv txawj hais Thau ntxiv na. Thau ntxiv, tsis ntsig rov qab thau ntxiv. Twb zoo zoo li no mas koj twb laib zoo heev no. Ntshe zaug ntxiv thiaj muab cais. Tus saib hmoov, saib txoj hmoo, saib kev khoj, saib hmoov, saib tes, saib txoj hmoo. Tsis txawv. Saib nawb, yog leej twg muaj kev nyuaj siab, nkauj nraug tsis sib haum, tuaj saib hmoov tau na. Leej twg muaj hluas nkauj es tus hluas nkauj pheej tsis tshua xav yuav yus los yog tus hluas nraug tsis tshua xav yuav yus es tuaj saib na, saib txoj hmoo na. Tej ho muaj xaiv ho yuav. Rov qab cov tsiaj no ne. Ne, zoo no, zoo li no na, ob daim no. Ua lub neej pom taub hau, vaj tse muaj zoo nyob tag kis nej muaj nyiaj txiag ne koj yeej tus txiv, koj tus txiv nyiam, koj tus txiv nyiam haus yeeb na lwm hnub na. Tiam sis haus los yeej muaj tej qho ua kom sib ceg tias. Tab sis neb yeej khwv muaj nyiaj muaj txiaj lawm, muaj vaj muaj tsev zoo nyob lawm, muaj nyiaj choj ne, nyiaj no ne, koj rho lwm tus los koj yeej tau nyiaj. No los nyiaj, pab nyuj no los yeej laib, yeej laib cov nyiaj choj no. Ces qhov uas lwj siab na, puas tas rho tsis laib ob daim Hmoob ne, tab twb tau ob daim no ne, twb thaum kas ne. No ces koj hais lus tsis nkag kuv, kuv hais lus tsis nkag koj. Ne yeej muaj tseeb. Koj hais lus tsis nkag kuv, kuv hais lus tsis nkag koj li, koj pom taub hau kuv pom taub hau, koj yeej tsis qhaub kuv, kuv tsis qhaub koj li no. Saib ne, ces hnub no ces ua lub neej tsis sib haum. Tab sis koj saib laib ua laib peb daim xwb puav leej zoo nrab ntau lawm. Tab ua thuam na yog koj tus no khwv, yog koj vaj tse koj muaj nyob, vaj tse muaj nyob khwv muaj nyiaj muaj txiaj. Tsis tas siab. Dua cov saib tag yus zoo li cas.